Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou progranm Lopinyon. En progranm kot zot annan labitid, aprezan tou le de semenn, nou zwenn pour abord bann diferan size ki an relasyon avek laktyalite. E parey labitid, nou annan trwa size ki nou pou aborde tanto. E nou premye size ki nou pou koz lo la, e ben, i konsern propozisyon gouvernman pour fer referandonm lo kanabis isi Sesel. Dezyenm, i lo en an lentrodiksyon sa taks lanvironnman konsernan touris isi Sesel. E trwazyenm, i lo kondisyon travayer dan Minister Lasante ki pe fer fas avek plizyer akt vyolans sorti kot piblik. E pour abord sa trwa size, ser telespektater, nou annan trwa envite. Sa se Msye Ralph Volcere. Bonswar. Bonswar Rassin, mersi pour envit mwan. E nou annan nou Msye Robert Georges. Bonswar Robert. Bonswar Rassin. Bonswar tou dimoun ki pe gete, mon krwar bokou zot, zot konn mwan. Wi, en ansyen koleg zournalis. E nou trwazyenm envite, se Msye Alain Achine. Bonswar Alain. Bonswar Rassin. Alor, ser telespektater, pour konmanse, nou pou koz lo sa propozisyon ki Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki gouvernman pe mazinen, pourkwa pa, pour fer en referandonm konsernan legalizasyon kanabis. Kanabis, se sa ki mon krwar nou apel li lapay isi Sesel. Msye Volcere, ou premye, nou konn en pti pe bann diferan demars ki ou'n fer konsernan legalizasyon kanabis. Ki ou panse pour en referandonm? Mwan, mon'n ladan en pake letan, e mon'n menm anmenn kes ankour pour nou ganny medical cannabis. Apre, avek lezot dimoun, nou'n pouse pour nou ganny rekreasyonnel. E mon'n lobby sa gouvernman an plizyer repriz, e Minister Entern, e zot pa'n adres sa. E la mon sirprann pour dir souden, pa en propozisyon ofisyel ki'n ganny fer sa, in ganny zis dir dan en press interview, pour dir kekfwa i kapab fer referendum. E mwan mon kont referendum. OK. Mwan mon krwar gouvernman i bezwen analiz sa sitiasyon, get byen kanabis Sesel, e pran en desizyon ki si sa i pou pozitiv oubyen i pa pou pozitiv. OK? An se moman, kanabis napa okenn lalwa pour anpes, dizon, en marmay anba laz servi kanabis. Konmela i annan zis en lalwa ki kriminaliz, wi, kanabis, ki en krim. OK? E ou ganny tyonbo, i annan sirtou ki'n al dan prizon. E la parey nou konnen, Msye Alexander Guise i fek ganny gras, in sorti. E mwan mon krwar tou dimoun ki dan prizon lo kanabis i devret ganny large. Dakor. Msye Robert Georges, ki ou panse ou? Bon, i annan konsonmasyon, i annan dimoun ki fer sa, mon konnen, mon konn dimoun ki fer li konman en lwazir. Parey si mwan mon kontan konsonm lalkol, i annan dimoun li pa kontan konsonm lalkol. I kontan servi kanabis. I pa abize, i pa fer li pour li al afekte dimoun, i pa pe fer biznes pour li al vann. Mon pa war okenn rezon akoz. I annan i dir ek ou bann dimoun ki lo drog, ler zot dir drog, zot zeneralize, e zot dir ou bann dimoun ki lo drog pa oule travay. Me bokou dimoun i lo kanabis, selman i fer son travay pli byen ki enn ki pa pe servi ni drog, ni kanabis, ni lalkol. Donk, ou panse petet pour bann dimoun ki le fer li pour li menm, li son prop konsonmasyon, i devret annan referandonm pour eksprim zot drwa? Mon krwar. Dakor. Dakor, pa fer referendum pour lalkol. Wi, wi. Msye Alain Achine. Mwan, en dimoun personnel, parey mon dir ou progranm i lopinyon, sa i mon lopinyon personnel, sa ki mon pou al dir, petet i pou afekte lezot dimoun. Me selman tou dimoun i annan lopinyon, pa neseserman reflekte pour lezot dimoun oubyen parey pour mwan. Mwan, mon en dimoun ki annan zero tolerans lo drog. Zero, zero, zero. Me par kont, mon'n fer letid, dan drog ou annan THC, wi, OK, apre ou annan cannabinol, ki bon pour bann dimoun ki ganny epilepsi, ki ganny Parkinson disease, bann syantis in war. Lo en baz medikal, kot en medsen kalifye i preskri pour serten kondisyon medikal, pour lizaz cannabinol, pour sa bann kondisyon parey, mon napa okenn lobzeksyon par en medical practitioner. Pour rekreasyonnel, lwazir, mwan, parey mon dir ou, sa i mon lopinyon personnel, pa neseserman pour lezot dimoun. Mwan, mon pa an faver, mon respekte lopinyon lezot dimoun. Akoz parey ou get lalkol. Lalkol i annan son fleo ki vin avek. E personn pa ankor kapab met en kontrol. OK? Parey Msye Georges in dir, si annan dimoun i kapab servi pour kontrole kantite mon servi. Me lalkol, pa tou dimoun ki konnen ki kantite ki servi, i annan dimoun i abize. E sa osi, ou met deor, kote ou pou kontrole, pour dir, be mon pou servi enn, mon pou servi de. E apre, parey lalkol osi. Ozordi ou bwar en sopin labyer oubyen en peg wiski, i sifizan pour ou. Me apre en semenn, de peg, sa ki ou servi konman avan, pa satisfer ou, ou al lo de, ou al lo trwa, ou al lo kat. Again, sa i mon lopinyon personnel, i pa reflekte pour lezot dimoun, sakenn i annan pour li. Mon pa pe dir sa pour ofans dimoun, sa i pour mwan personnel. Non, non, si mon le azout en pti pe lo sa ki i dir. Mon dakor totalman ek sa ki i pe dir, OK? Pour le moman, i annan en labi. I annan en labi, sirtou annou koz lo kanabis la. I annan serten dimoun i abize akoz napa kontrol, napa lalwa pour kontrole, ki pou tir li dan ghetto, dan black market, parey zot in fer pour bwar, pour anmenn li dan farmasi, dan coffee shop, kot ou kapab kontrole konbyen sa dimoun i konsonmen. E toultan ki nou pa fer sa, sa lotorite ki ansarz, zot pe ankouraz labi kanabis dan pei. Wi, par egzanp, mon krwar i annan en pei, mon'n oubliye si Porto Rico laba, i fek legalize lannen pase ou 2 an pase, i permet ou pour al dan farmasi pour aste trwa sigaret, i ganny rekorde dan sistenm. I en pe dan sa laliny koumsa? I annan landrwa kot dimoun i ale, parey en boug i le konsonm lalkol, ou pa sipoze konsonm lo bor semen. Me i annan landrwa, i parey en bar. Msye Georges, petet mon a profite pour demann ou, be eski petet ler nou pe dir en referandonm, ou konnen en pe, par egzanp, pwennvi gouvernman, oubyen pwennvi lopozisyon, pwennvi bann diferan, pour ganny en lide, konmsi akoz bann lider i bezwen anmenn nou dan en direksyon. Prezan, fodre nou get sa popilasyon ki ou pou sonde dan sa referendum. Akoz pa tou dimoun dan nou popilasyon ki pou konpran ki valer medikal kanabis e ki diferans i annan ant medikal ek lwazir. E prezan, son danze, se ki bokou sa bann zerbaz ki zot servi, i ganny melanze avek lezot keksoz. I annan ki met depi serten kalite lapoud ladan. Prezan, ler ou pe servi li partou obor semen, dan pti kwen, dan trou lapay, partou la, napa kontrol. Me si ti annan en landrwa kot sa dimoun i kapab ale pour li al servi, i sertifye, i annan en kontrol ki... Parey kot i vann lalkol, par egzanp. Wi, parey kot i vann lalkol. Sa sizesyon referendum la, i kler ki gouvernman pe lav son lanmen ladan. I pa le pran responsabilite pour li fer en desizyon. Li pe lav son lanmen ladan li. OK? I pa le pran en desizyon. Alor i dir annou fer referendum. E ou pou war pour dir sa en mannev pour... Me i bezwen dir ou vot wi ou vot non. Kick the can, be pa pou arive referendum la, mon pe dir ou la. I en stratezi pour kick the can further down the road, ou konpran mwan? Mwan, parey mon dir, ler Angle ti sorti dan Brexit, si ti en desizyon ti ganny fer par lotorite konsernen, ti annan dimoun ti pou blanm lotorite, nou ti pou kapab point the finger pour dir, be li ki'n pran sa desizyon, ki'n pran sa desizyon. Mwan, parey mon dir ou, mon faver ki si pour desizyon, demen, i demann lepep Seselwa, eski sa ki ou le, sa ki ou le, pour demen, sa dimoun ki fer sa desizyon pa ganny ponte. Se lepep ki'n pran sa desizyon. Mwan, mon get li koumsa. Konpran mwan? Be ler pou vann Assomption, i pa vin konsilte lepep. Kan ki konsilte lepep, kan i pa konsilte lepep? Si se Assomption la, oubyen nou pe koz... Non, non, mon pe donn ou en metafor, akoz ou pe swazir kan pou konsilte lepep, kan pa pou konsilte lepep. Si ou anvi konsilte lepep, ou bezwen konsilte lepep pour tou gran desizyon ki annan pou fer. E sa zafer. Non, me la nou pe koz lo sa size, alor nou pe... Wi, me mon pa war ki annan deryer sa ou. Ou en boug entelizan ou. Msye Volcere, par egzanp, i annan lasosyasyon kanabis la, avek nou zanmi Nelson Esparon, ki'n esey sansibilize, ki'n esey ale, bon, mon pa tro tann li konmela. Non, non, i aktiv li. Me selman ou a krwar, ler mon ti war konmanse, ti konmans en pti git dimoun, prezan, eski dimoun i enterese ek sa, ou gouvernman zis in met sa lo latab la? Get sa, Nelson in fer son mye pour li pous sa devan. Wi. Mwan, mon annan kontak permanan avek li, nou koze, i fer sorti press releases, i travay lo la. Me osi, ki'n arive, be ler ou pe bat ou latet ek en miray. Ou konpran mwan, ou bezwen pran en souf la pour gete ki mannyer nou kontinyen. E ki pe arive la, tou dimoun konsernen pa pe get lavantaz ki nou pou gannyen, OK, ler nou pou pas bann lalwa pour kontrol kanabis. Dakor. Konmela, i annan en labi kanabis dan sosyete. Pirman akoz napa bon lalwa pour kontrole, pour anpes manrmay ganny akse, OK, apre pour anpes paran, bann gran dimoun menm abize. Selman, ler ou dir sa, mon koz ek plizyer bann dimoun Ankour, zot dir ki target gouvernman, target lapolis, i pa esansyelman lo kanabis. E si ou mazin byen ki Asistan Komisyoner Wills in dir, wi, in dir koumsa, ou a krwar keksoz pe al en pe an ekse. Akoz nou pa pe tro met lizye lo kanabis, dimoun i vin dan show pe fimen, wi, dimoun dan semen pe fimen. Wi. Akoz petet zot in tir en pti pe. Be pa pe dir ou laverite. Mon pou donn ou legzanp la. La, an se moman, i annan kantite dimoun ki ti ganny tyonbo ek en pti bout kanabis, se pa 5 an, 6 an pase. Zot pe ganny sarze la. Avan lapolis ti deside, non, nou pa pou prosekite, akoz en pti amount. La, konman mon pe koz avek ou la, wi, i annan en kantite case ki'n ganny tyonbo 5 an pase, e i pa kapab vin dir ou pour dir zot pa pe tir lizye. Wi, wi. Zot pe tir lizye. Non, selman ler i ariv devan ziz, ziz i annan en, pa responsabilite, me selman akoz sinon prizon i riske pour ranpli zis ek konsomasyon kanabis. Ou konpran? E donk, dapre serten avoka ki mon'n koz avek, wi, i dir, ou a krwar, menm ziz, i met en lamann, i fini, i ale. Be i annan keksoz ki, les mon fer sa pwen la, OK? Ale, wi, wi. Ou'n fer en bon pwen la. Prizon i ranpli avek dimoun ki lo drog. Petet plis eroin, mon. Non, non, kanabis i annan kantite. Kantite, i annan ki'n kondann lavi pour kanabis. I annan santans mandatwar pour si ou... Wi, selman ou bezwen en gro kantite. Sanmenm, wi, si i tyonbo ou, i pa gete ki kalite drog li. Sa santans i mandatwar akoz i krwar sa kantite ki ou annan ek ou, i tro bokou, wi, pour ou konsomasyon. Menm ozordi, napa lalwa ki permet ou annan pour konsomasyon. Me sa ki li pe koz lo la, se ki annan en lalwa ki permet ou annan serten kantite pour prop konsomasyon. OK. Olye fer en referandonm, gouvernman petet i devret prononse direkteman pour dir, OK, ou kapab annan 10 gram, 20 gram pour konsomasyon. Koumsa, i pli straightforward. Mon kestyon parey sa ki pe dir, be ki mannyer ou pou etabli kontrol? Eski nou annan lalkol dan Sesel, in la pour dezannen, dezannen, nou'n vin zwenn, nou pou mor, nou pou kite. E napa en kontrol efikas lo lalkol an se moman si. La ou pral met en lot keksoz dan lasosyete ki nou pou still napa kontrol. Sa, mon pa dir, mon pwennvi. How do you, konmsi, ki mannyer ou pou kontrol sa? Met sa. Me lalkol i annan kontrol. Lalkol, me still, ou still war dimoun pe mars drive dan semen san kontrol. Gard, i bezwen anfors lalwa. Lalkol ou bezwen vann dan laboutik. Ou pa pe tann okenn boug ouswa dimoun Les Mamelles pe vann wiski. Ou pa tande sa. I annan lalwa ki kontrole, ki dir ou la, la kot ou ete. E kanabis osi, nou bezwen annan bann lalwa ki donn tan kantite, bann dokter i ava antre ladan, i a donn bann konsey, nou a konnen konbyen ki pa enpakte. La ou pe koz en lot zafer la. Si ou dir mwan dokter medikal, kot in ganny zafer pour medikal. Non, non, non. Mon parey, mon dir ou, sa ki mon konnen, lo kote medikal, mon napa. I donn ou trwa, par egzanp. I donn ou trwa, ou vin la kot farmasi, ou vini, ou dir, pour rezon medikal. Non. Non, non, non. Ou anvi fim rekreasyonnel. Mon rekreasyonnel, mon dir ou sa, mon out, akoz sa nou respe, sa nou respe, sa, wi, totalman. Msye Georges, eski ou krwar konmsi sa dimoun ki pe dan semen, sa senp Seselwa, i konpran ler nou pe dir liberaliz kanabis? I konpran, konmsi, swa i pe mazinen kapab fimen. OK, si nou retourn lo lalkol. Lalkol in ganny liberalize li. Ler nou ti sey met kontrol tro sever lo lalkol, konbyen black market ti annan? Dan Dimans, dan Dimans, tou housing estate, tou sa bann dimoun ti vann Guinness, ti vann labyer, e son pri ti vin egzorbitan si ou pe al aste dan black market. Akoz ou pa ti ganny akse avek dan sa landrwa ki annan en license pour li vann. Me la kanabis egzakteman parey ou pe dir, OK? Akoz napa akse, e zanfan, sa ki pli danzere, zanfan i annan akse avek kanabis konmela. E napa okenn lalwa pour anpes zanfan annan akse kanabis. Letan nou pe get nou sitiasyon drog isi Sesel, Msye Alain Hachim, ki mannyer ou pe war nou sitiasyon drog isi Sesel? Well, si ou pou pran statistik, nou pou al 10 an, 20 an an aryer, ou get sitiasyon drog dan 10 an, 20 an pase, avek ozordi, eski labi in grandi oubyen in diminye? So, ki mezir efikas ki ou pou pran? OK? Ou get bann pei ki fleo drog in atak zot, ozordi bann pei dan Lazi ki'n succeed kapab met, ki formil zot in servi pour kapab met sa kontrol? Pa dir ou napa, mwan, me selman in bokou, bokou, bokou redwir, e tel konman Singapour, konman Zapon, bann landrwa kot i annan bann landrwa. Wi, wi. Si nou osi nou le pran mezir, nou bezwen pran mezir ki efikas. Sa mezir radikal sa, Singapour. Konpran mwan? Nou bezwen pran mezir, kontrole. Ou panse bann mezir radikal, i devret... Ler ou dir mwan radikal, ki ou pe eksplik mwan spesifik? Akoz Singapour, i annan death sentence, i touy ou. Well, mon konnen, mon pa an faver dan Lendonezi, me selman nou bezwen pran mezir. Mezir, akoz right now, get ozordi kot nou ete, pandan 2000, annou dir 2000, 2010, 2005, 2006, avek bann ka ki annan, annou get bann ka ozordi. Look at the figures. Prezan, mazin ankor 10 an devan nou konmsi. Eski si sa 2010 ti koumsa, la ozordi 2024 i koumsa, be 2034 koman pou ete? It's going to get better, it's going to get worse. That's the point kot nou bezwen poz nou kestyon. Wi. Msye Zerin. Sa menm sa semenn la, i annan en lartik ki'n pibliye dan Nasyon. I dir ek ou lakantite ka overdose in ogmante. Me egzanp, in ogmant par 400%. I annan ki pe mor avek, i annan ki ganny trete, i sorti, i ale, be overdose. Sa bann zans pa pe overdose, pa pou gannyen kanabis. Savedir, i annan bann kalite drog ki devret pli strict lo la, ki personn pa pe met en regar lo la, e prezan nou war Minister Lasante osi pe ganny afekte. Se selman akoz semenn pase, mon ti avek bann zournalis Alman, en pe dan geto, dan Manmel, partou dan Corgat Estate, e enn parmi sa bann dimoun in eksplik mwan ki i annan apepre en senkantenn son bann zanmi ki'n mor avek overdose. Savedir sa sif ki li pe donn mwan i bokou plis ki Minister Lasante. E li pe sispekte en drog ki apel fentanyl. E sa drog fentanyl i 55 fwa pli for ki eroin. Bann lotorite pa'n nobou kapab deal avek sa. E nou, se menm sa, tou bann dimoun ki pe advocate for recreational cannabis, nou pe dir pour dir, si nou anmenn bon lalwa pour kontrol konsonmasyon kanabis pour rezon rekreasyonnel, i pou ede en pe atak en pe sa bann hard drugs, OK? Me prezan, sa bann hard drugs, how do you deal with it? AK-47 pa pou solve ou problenm. Ou bezwen annan bann mezir, bann stratezi, e ki mannyer, akoz lezot pei in met li anba kontrol. Portugal, en pei ki ti annan gro problenm drog, in met li anba kontrol. E ki formil i pe servi? Annou get son model, in legaliz tou drog li. Ki mwan mon pa an faver, selman in legaliz tou drog, ou bezwen al kot en farmasi pour ou ganny ou eroin. Bezwen kontrol. Si mon pa konnen dan dernyen 50 an, ki mannyer en drog konmsi in vin parey en manze, parey en diri lo latab, konmsi ki nou bezwen sey legaliz li, i esansyel depi kan, 50 an pase, dan bann 1900, dimoun pa ti koz lo la, i pa vin esansyel sa. Mon pa ganny konpran konmsi ki la kontrole, in kontrole, in anmenn lalwa pour li kapab anpes piblik abize. Selman tou sa bann liberalizasyon drog, i pa liberalizasyon lese fer. Non. I liberalizasyon kontrole. Wi, par egzanp, Sidafrik. Mon krwar Sidafrik i sel pei Afriken ki ou kapab servi li konman rekreasyonnel. I permet ou, mon pa pe advocate, mon pe zis enform piblik, ki ou kapab annan, ou kapab plante sis pye kanabis kot ou, e ou kapab menm annan ziska 50 ou 60 granm lo ou. Selman, i enterdi pour ou vann, i enterdi pour ou konsonmen lo semen. Me ki mannyer ou pral kontrol sa? Konman ou pe dir, en boug laba dan Johannesburg, lapolis, kot ou pral konnen si i annan sis, si i annan sis? Kot ou pase pour konnen sa boug i annan sis, senk? That's why mon pe dir, non, non, akoz lalwa, ler i tyonbo ou, lalwa i represif. Ler i tyonbo ou. Wi. Savedir si ou pe fim kot ou, ou pe plant kot ou, ou pe fer tou kot ou, i ok. Si ou desot dan semen avek sa keksoz, la i vin en lot problenm. Me lapolis, ou pe kree adisyonnel travay pour lafors lapolis ki plito pe vey keksoz. La i bezwen asize, advocate bann zafer ki mannyer pour. Non, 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 Alain, mon eksplik ou akoz zot fer sa. Escobar li, i pe vann son kanabis ser li. Ok? E li ki koz sa problenm. E si ou kapab get li out of business, en? Escobar pa ti pe fer kanabis, ti pe fer eroin avek, Apre, be Escobar, kanabis in egziste en kantite letan isi. E si ou kapab detri biznes Escobar, ou halfway there. Ler sa boug i kapab al kot farmasi, aste son pti, ok, pour 10 roupi, ou put Escobar out of business. I annan serten pei, mon konn Kaliforni par egzanp, zot annan en market vreman, vreman o an term cost lo kote kanabis. Si ou al Jamaica, ou kapab aste ou pti sase kanabis lo airport ler ou arive. Ok? Pa sa touris ki pey tax li. Lo sa vander ki annan son tax. Sa touris zot, zot annan en swa zot, aste, pa aste. E mon a dir ou dan senk viziter ki vin Sesel, trwa i anvi fim en pti kanabis. I al rode. E nou, Sesel, mon kapab dir ou, ok, nou kanabis i one of the best in the world. Nou annan nou soley, nou annan nou later, nou annan nou lapli. Mwan, mon konn de landrwa kot i annan ki marmay i annan plant, best. Mon konn dimoun ki sorti Holland, kot zot vann laba, zot annan akse avek, zot vin konze Sesel pour zot kapab ganny akse avek kanabis lokal isi. Alain, ou panse ou kapab en market, nou kapab diversifye en pe sa lekonomi isi Sesel? Konmsi la resaman, pandan sa dernyen letan, mon konmsi, kwa, i vin en esansyel, parey en diri, parey en zonnyon, ki nou bezwen, mon get li konmsi, mon dir ou ankor, lopinyon, i mon lopinyon. Fasil pour dir, mwan son reperkisyon ki vin apre, apre ler ou pou, me konbyen dimoun ki pou annan sa disiplin ozordi, ki pou dir, bon, mon servi enn, de, mon ok mwan. I pou ale non-stop, i vin en adiksyon. La ki ler kontrol i perdi. Non, kanabis pa adikte. Ou pa konpran ki mannyer kanabis i marse ou. Kanabis pa adikte, napa adiksyon kanabis. Napa en dimoun ki'n mor kanabis lopital Sesel. Al laba, al sey demanti mwan. Ok? Lalkol i touy dimoun toulezour. Latak leker, kanser, lalkol i touy dimoun toulezour. Kanabis, en latizann, zanmen en zour en dimoun i deza mor lopital Sesel akoz kanabis, e zanmen i overdose. Pour overdose ek kanabis, fodre ou bwar, ou fim kanabis en pick-up 3 tonn. Ok, nou pou bouz aprezan lo nou dezyenm size tanto. E nou dezyenm size, i konsern, be, i fer en an, an out la, depi ki Sesel in entrodwir taks lanvironnman pour bann touris. E pour sa lannen 2024, nou ekspekte anmas 200 milyon roupi atraver sa taks. Msye Georges, eski letan ou pe gete nou anmas sa larzan, letan ou pe get nou pei an term lapropte nou lanvironnman, eski ou pe war amelyorasyon, ou pe war en pe lapropte, ou sinon? Non. Mon pa trouve, konmsi si nou pe koz lanvironnman an zeneral. Wi, wi. Mon pran legzanp mon distrik, kot mon sorti. Salte lo bor bin, i debord bin, en ler i reste la pour 3 zour, pa ankor ganny anmase. E lontan, bin ti reste pli prop. Akoz salte ti ganny ranmase regilyerman, toulezour. Me selman, mon pa trouv lanvironnman i pli prop. Sa ki Msye Georges i dir, mon 100% dakor avek. Me sa, lekel sa lazans ozordi ki ti fer sa travay avan, ok, e lekel sa lazans ki pe fer ozordi? Non, me i menm lazans, petet i en lakonpannyen prive, sa Land Waste Konpran mwan? Me eski i fer li, eski mwan mon ganny sa kontra, mon al toulezour, oubyen mon al lendi, mon al zedi, depandan kantite ler mon ale, prezan lasalte i akimile. Eski, konpran mwan, mon pe get sa, ou pa kapab zis... Non, me i bezwen pas toulezour, li. Pa toulezour, non, en landrwa moun pase, dimoun bini ankor parey, pa tou pase parey, Msye Georges, pa, dimoun pa pas toulezour. Mon rapel, en moman done, letan Star ti la, Ou ti war, konmsi mon pa pe dir ou larealite, sa ki mon'n obzerve. Wi, wi. Konpran mwan? Ou war pour dir dimoun i pas toulezour. OK. Konpran mwan? So, they were, nou pe koz efficiency la, nou. Who's more efficient? Ou pe war petet konmkwa ki servis an term koleksyon salte i pa ositan efikas ki ti ete enn de lannen pase? Racine, premyerman, mon le adres en keksoz. Lanvironnman, taks lanvironnman ki touris i peye la, napa, i pa pou al pey dimoun pour netway semen. Sa en taks ki gouvernman in mete pour li anmas en pe larzan, pour li kapab fer son depans avek. I pa neseserman pour ale pey sa bann dimoun. Si ou gete konbyen i anmase an taks lanvironnman, me konbyen i vreman mete dan netway semen, ou pou war pour dir i en pti gin. Sa zafer netway semen, i devret ganny, si ou le, polis pli byen ki sa, par Departman Lanvironnman. Sa ou bezwen met li kot laport Minister Lanvironnman. Zot ki bezwen fer sir pour dir sa semen i ganny netwaye byen. E si sa kontrakter pa pe fer li byen, ou donn li son warning, ou pran son kontra. Se sa ki pou fer li marse. Sa mon dakor, 100 %. Si ou lenient, ou isi ou laba, ou annan dalon, isi laba, pa pou marse. Be, Alain, eski zisteman, parey Msye Volcere i dir, Mister Gouvernman i bezwen dir nou, vwala, mon'n anmas 200 milyon, ki mon'n fer avek sa 200 milyon? Mon konnen ti annan en parti ler ti dir nou pou fer bann proze pour lerozyon lakot, me eski devret pli transparan pour dir nou ki sa larzan in servi avek? Petet wi, kapab mete akoz transparan. Me sa mon trouv dan bann pti pei, petet pou pli transparan, me selman dan bann gran pei, bann la pa vin dir ou ki'n fer ek son larzan, Langleter, Lamerik, tousala. Non, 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 non. Mon'n viv Langleter 15 an, mwan, en. Mon dakor avek ou, mon dakor. Ou pa vin dir mwan sa. Zot pa dir, zot pa disclose, me selman isi ou bezwen al dan detay, dan intricate details of how it's, konmsi it's spent. Tou keksoz, lepep i le konnen ki mannyer ki ou'n fer, ki ou isi, ki ou laba. Sa problenm salte la, pa fek arive sa. En bann letan nou pe gannyen. Nou bezwen revwar ki mannyer nou zer sa zafer la. Nou'n war pour dir sa zafer met bin o bor semen, met isi, met laba, i pa marse. Lotorite i bezwen vin avek en nouvo stratezi. Par egzanp, nou bezwen pas bann regilasyon osi pour kontrole. Tousala i enportan. Akoz annan dimoun isi i vini, i pran son salte, i zet dan bin la, lisyen i vini fouy ladan. Akoz nou pa fer ki tou dimoun ki anmenn son salte kot bin, i bezwen met li dan en sak plastik nwanr. Byen sele, byen zafer. Oke, nou annan en kantite keksoz ki nou kapab fer pour nou kontrol sa, me nou pa fer. Zis nou kontrole, nou dir isi, nou dir laba, me nou pa vin inovativ, nou pa anmenn bann nouvo lide pour nou kapab sort out sa problenm. E sa problenm ki nou annan Sesel an zeneral depi en kantite letan. Me, Msye Georges, eski sa sistenm, mon donn ou par egzanp, Lafrans, i annan, ou deor Langleter, mon panse, i annan en zour spesifik. I dir ou, vwala, lendi bomaten, i annan kamyon i pase, met ou bin devan laport, anmar li, met li byen dan en sak plastik, nou pase, nou pran. Mardi, si ou vin ek ou bin, napa landrwa ou gard ou bin, ziska ler. Next appointment. Wi. Wi. I annan en lot sistenm depoz salte. Dan pei Skandinav, mon war sa Finland, i annan en chute, en espes zafer, ou dan ou lakaz, ou larg ou salte ladan, i tonm direk dan bin. E ler ou pe fer sa, an menm tan ou pe sort ou salte. Boutey, ou pe met dan en bin, i pe desann dan en bin. Plastik, i tonm dan en lot bin. Epi bann restan manze lakaz, i antre dan en lot bin. E en sistenm koumsa, i pe sort sa salte, an menm tan, i pe anpes zannimo, bann pes ganny akse avek. E i annan serten lezot keksoz osi ki mon'n trouve laba. Parey en dimoun i al marse ek son lisyen. Bann dimoun i kontan walk their dog, parey zot dir. Be zot lisyen la, si i fer son malpropte la, Sa dimoun i annan son sak ek li, ek son papye, i pe anmas son malpropte lisyen, i pe met dan son sak, i pe al met en lot bor. Be Alain, zisteman, ler Msye Georges pe koz lo sa bann resiklaz, nou bezwen tri nou bann keksoz. Eski, mon konnen i annan enn de landrwa, i annan lotel ki fer sa pour resikle. Eski nou pe tro tarde pour... Mon krwar i devret, nou devret en pe pli avan lo la. Pour annan bann zafer kot nou met metal, plastik, ver, sakenn dan son landrwa. Akoz ki arive ozordi kot nou koumsa la, ler mon gete, ou pas dan bann bin, ler ou trouv latab karo, ou trouv fridge, ou trouv pous, ou trouv baby walker, ou trouv nenport kwa. Napa en klasifikasyon. Manze pouri, vye fey, bann fey ki dimoun in koup kot li lanmenm, konmsi napa en klas. Parski nenport kwa ki pa bon, nou zet dan bin. Be sa bann bin pa'n ganny fer pour zet sa bann keksoz ladan li. In ganny fer pour zet bann keksoz kot en lakour, de trwa vye bwat dile, de trwa keksoz kot en lakour, bann groceries ki ou'n servi, en plastik, en keksoz. Ou pa kapab vin zet en microwave, en four la. OK? De trwa vye feray ki ou'n kas ou garaz, ou met obor semen lanmenm. Napa en bon lenstriksyon sorti kot lotorite. Parey, tou sa bann side bins dan semen letan nou ale la. Pour en pei touristik, i en pe vilen sa. Akoz nou war pour dir nou bann dimoun pa respekte, i zet sa partou, i deborde, apre i pi, lisyen i vini isi laba. Nou bezwen rod en lot fason. Lotorite i bezwen rod en lot fason ki marse, coordinate li pli byen. Parey ou'n dir, kamyon pe monte la, nou konnen pour dir kamyon pe monte, nou pran nou zafer, nou met li dan en sak plastik obor semen, kamyon i pran. I pa ni reste la ni 15 ni 20 minit. I pran, i al avek, menm si in byen anbale, nou kapab servi pick-up, bann drayver pick-up a ganny kontra. Kot zot al lev sa bann sak plastik nou, met dan zot pick-up, zot a pran, zot ava al depoz laba, kot site. Sa ki nou bezwen fer. Me napa sa, napa direksyon, Minister Lanvironnman, mon pa war li proaktiv pour li adres sa problenm lafason ki demann ganny adrese. De trwa zour pase, mon pas Providence, mon lev lizye, mon get sa oter ki landfill in arive. Eski dimoun i konsyan konmsi son salte, sa kantite ki pe ogmante e ki dan ankor en pe letan sa landfill pou plen? Eski dimoun i konsyan? Sanmenm mon pe dir ou, si salte ti ganny sort, dibwa apar, plastik, feray apar, plastik apar, ver, boutey apar, i pa ti pou vini sa, ti ava annan son landrwa. Egzakteman. I annan en landrwa ti fer Anse Royale. Ti sipoze kraz boutey pour resikle, ou rapel? Wi, wi. Akoz plastik, vye plastik, ki'n arive avek sa? Plastik la, i ganny kraze, i fer lezot keksoz, i fer sez plastik, i fer lezot latab, bann zafer plastik, i ganny reanvoye deor, oubyen si nou pa kapab fer li, i ganny reanvoye deor. Parey nou pe dir, bann manze gate, legim, fri ki'n gate, oubyen manze ki'n gate, diri, tousala. Deor, ou get bann landrwa la, i vin konpos sa. Wi. I vin konpos sa. Ou rapel lontan Star la, i ti konmanse esey fer konpos. Ti annan sa proze pour li fer sa. Mon a fer en pti propozisyon. Mwan, mon krwar dan tou distrik, nou devret annan nou en waste management site. Kot bann dimoun i kapab ale depoz tou zot salte, e la i annan dimoun ki travay, ki pou fer bann sorting out, tire, met laba, management, i a kree travay. La parey sa bann boug ki lo methadone ki zot dir isi laba. Zot a ganny travay, zot ava al kot sa management site, zot a ganny travay pour zot fer sa bann sa, tire, mete isi laba, whatever. En pti lo sak distrik nou kapab fer. Parey la pe fer bazar dan tou distrik. Nou fer en site waste management dan tou distrik. E nou tir sa bann bin partou. Toulezour, en kamyon i pase, i ale, i anmas tou sa sak bin, i retournen, i anmenn la kot sa site. E sa site is out of sight. Nou pa war ler nou marse, touris pa war. E sa, i pou fer konman en kantite benefis sa. I pou anmenn travay pour de trwa dimoun, i pou fer nou vin pei pli zoli, e i pou fer li pli attractive pour nou lendistri touris. Sa ki'n dir korek, me petet menm si pa permisib dan sak distrik, petet par rezyon, rezyon nor, rezyon sid, ou annan bann bin, me selman sak dimoun i a dir, mon responsab pour Anse Royale, pour Anse Lamouche, pour La Butte, mon... En boug i al lapes, i ganny son pwason. I pa asiz avek bor lanmer. I pa dir dimoun desann bor lanmer pour vin aste. I met dan en pick-up, i pas avek. i soufle son lansiv. I ariv kot ou, i ornen oubyen i soufle son lansiv. Ou ale, ou sorti, ou al aste. Be akoz pa ti kapab pran sa bann gro kamyon ki anmas salte, fer letour, se pa en zour tou le semenn. Pour plastik. Anmas tou plastik. Semenn prosenn, dibwa. Wi. Semenn answit, feray. Akoz sa boug ki soz ki aste boutey la, Anse Royale, i pase, vin aste boutey devan ou laport. Wi. Pourquoi pas ? Sa en linisyativ Minister Lanvironnman, sa, pour organize. Ma bous lo pti zafer, de semenn pase, mon krwar, isi annan loder vreman for dan nou pti lavil Victoria konsernan lizin ton. Eski i byen konmsi pour touris, pour nou Seselwa, pandan plizyer zour santi sa polisyon ler koumsa ki... Mwan, mon totalman pa dakor, akoz les touris, be sa Seselwa ki pe viv la, ki sa loder pe viv li, touris i pas la 2 zour, 3 zour, i ale, i al lo lans li. Sa Seselwa ki dan sa landrwa. Prezan mon demann mon lekor, i bezwen en loperasyon kelkonk ki zot fer, akoz IOT i fonksyonnen toulezour, 24 lo 24, kan ki sa loder i vini? A en moman donnen. So, i bezwen en serten loperasyon ki pe fer, ki okazyonn sa loder. Wi. OK? Alor, eski i annan, akoz avan ti annan sa loder, me son lentansite pa ti parey. I anvoy en press release, ti dir i annan en problenm avek son tretman ki'n arive. Me selman dimoun i bezwen sibir lakonsekans. Pa ti parey, me eski sa sistenm ki pez en pe sa tansyon la, eski i pa pe fonksyonnen li? Me pa premye fwa i arive sa, Rasin. In arive depi en kantite letan, e loder i get pli intensive. La mon retourn ankor lo lotorite. OK? Lotorite, depi lontan, ler sa ti arive, zot pa adrese, i ale, i ale, i ale, ziska ler i vin pli bokou. E i enpakte lo lasante Seselwa. Lasante Seselwa. Apre, i pa attractive pour nou tourism industry. Mwan, mon krwar, mwan, mon lide depi lontan, bon, sa mon lopinyon, sa faktori la pa ti devret la. Sa faktori nou fer konblaz, i annan kantite, whatever, nou ti devret lo en lot bout, en lot landrwa. E la kot i ete la, nou devret fer pli gro cold store dan Losean Endyen, pour nou kapab met nou pwason ki ganny tyonbo dan nou lanmer, pour nou kapab eksporte, pour nou fer nou lendistri lapes vin pli profitab ki lendistri touris. Wi. E osi nou prop pwason dan nou delo la, Eropeen ki pe tyonbo, pe eksporte. Wi. I ler pour nou sanze, reget li pre, ki mannyer nou Sesel nou kapab benefisye atraver nou lendistri pwason, e anmenmtan sa lizin ton ki la, i pa vin en problenm pour nou lendistri touris. Fodre nou atake, nou koze, lotorite i bezwen aret pussyfooting, i bezwen aret koze, i bezwen fer aksyon. Selman ler i ti komanse, i ti petet pe tret 10 ton. Sa menm ti pe fer 10 ton. Ozordi petet i pe tret 1000 ton. Non, zanmen i tret 10 ton depi in komanse. Non, non, konmsi mon pe donn ou sa volume. Depi komanse volume ti anler. OK. Akoz nou ti dezyenm pli gran. Wi, nou touzour dezyenm pli gran. Dan lemonn. Deryer Thailand. OK. Wi. E dezyenm pli gran lizin dan lemonn pa pe kapab fer 10 ton. OK. Ou a dir mwan i pe fer 10 tonn. Wi. E sa lizin ton, fodre nou get li byen, ki pe aport nou. Nou bezwen lenformasyon pour lotorite dir nou kwa ki nou pe gannyen atraver sa lizin ton. Si i pa profitab pour nou, fodre lizin ton i ale. Dakor. E en lot keksoz ki mon krwar konsern lanvironnman, petet, i ti enn lo bann azanda gouvernman, bann premye letan mon ti pe get manifesto, i konsern sa bann lespes anvaisan. Ler ou pe koz lespes anvaisan, ou pe dir sa bann gran lalyann, sa bann gran lalyann, tou sa bann, wi, kot ou pe war pe anvair dan National Park, par egzanp. Napa kontrol, napa kontrol. Pye fiyapen pe mor, akoz lalyann i anvair, i kouver. E tou dimoun i pase i gete. Be, tou dimoun i pase i gete, lekel? Mwan, si mon annan en pye fiyapen kot mwan, mon a touy li lo mon pye fiyapen. Mon pa pou al touy li dan karoutsou laba, akoz karoutsou pa pour mwan. Swa i lo propriyete gouvernman oubyen i lo en propriyete ki personn pa enterese avek. Me kestyon, ki mannyer in ariv isi, sa lalyann anvaisan, si i pa andemik dan nou pei? Ki mannyer in ariv Sesel? Non, me tou bann keksoz nou'n anmenn isi pour en purpose, nou'n anmenn isi, par egzanp, pour bef. OK? i anmenn isi pour bef, me bef, apre, i pa kontan sa, i annan en lot manze obor ki pli kontan. I annan en fason pour elimin li, mon mazinen, i bezwen en mezir kelkonk. I bezwen en mezir kelkonk, nou bezwen met li an plas, pratik li e fer achieve nou lobzektif e elimin li, oubyen met li anba kontrol de fason ou d'un autre. Wi. Msye Volcere, ou war sa bann, Me mon war i en gro problenm, e pli ale, i pou vin en pli gro problenm. Akoz? Akoz nou Minister Lanvironnman pa proaktiv. Ou'n dir mwan pour dir lo later prive i annan, fantastik. Me Minister Lanvironnman pa vin ek en plan pour dir ek sa msye, lo ou later i annan sa, la ki ou bezwen fer, fer sa, fer sa, fer sa. Si ti zwazo, zot pa kapab fer anmase lo zil, oke? En keksoz ki ganny met ater, pran met dan en basket, ou anmenn Mahé. Zot rod leskiz pour anmenn lezislasyon, pour anmenn regilasyon, pour anpes li. Prezan, lalyann i la dan son figir, ou war toulezour i pase, pe touy pye fiyapen. En keksoz ki enportan pour nou kiltir e en bon manze ki nou kapab ankouraz nou dimoun pour manze e pa manz diri. Wi, be sa owner li menm li, sa dimoun ou kad konsyans. Wi. Ou pe les sa propaze, ou osi sa. Be sa menm sa mon pe dir ou, minister, fer regilasyon pour fors sa owner. Ankor en lalwa. Be wi, lalwa, servi lalwa. Me zot pa fer servi lalwa. Si i pa fer, donn li en fine. E ler ou'n fine li 10 000 roupi, pou war si i pa koupe li. I pey en boug 4 000 roupi, fer koupe. Se sa ki napa. Ou konpran mwan? Wi, parey, si ou gete, ou annan en pye dibwa kot ou, i en danze pour propriyete oubyen ou lakaz, en keksoz koumsa. I fors ou koupe. Sa lalyann anvayisan la, i en danze pour sa neighbor laba. E pour sa bann laplant andemik, flora and fauna. E bann lezot laplant. Demen nou pou napa bann laplant ki nou pe dir laplant andemik. Wi. Si nou les li propaze menm. Me sa ve dir, fer parey, fer ek sa pye dibwa danzere. Oke. E tousala pour anmenn travay pour bann boug ki lo metadonn, zot ki fer bann kalite travay. Oke, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou trwazyenm e dernyen size. E sa i konsern serten akt vyolans kont bann travayer Minister Lasante, kot Dokter Louange in vin eksplike ki i annan serten nou bann frer, nou bann endividi ki annan bann konportman en pe antisosyal anver nou bann ners, nou bann dimoun kot Minister Lasante. Alain, Mon pa war li apropriye. Prezan, mon demann ou lekor, eski sa vyolans ki'n ganny fer, i en isolated case akoz en boug ki'n vini anba lenfliyans lakoler, lenfliyans lalkol, lenfliyans drog ki pe reazir koumsa? Oubyen eski i annan en prosedir lopital ki la i vini, ki sa prosedir pa efikas, ki rann li fristre? Eski i ariv en fwa, i ariv souvan? Si toultan pe arive, then nou annan en problenm avek sistenm. Me si ou annan, i ariv en fwa avek en dimoun, then petet sa dimoun, li kekfwa i fristre, oubyen la i vini lopital, kot emergency, la i annan senk dimoun devan li, li le pas avan, i konmans koz mirak, konmans fer lakoler e reazir dan en fason inapropriye, ki pa byen. I bezwen annan savwar viv kot ou bezwen vini, pran bann keksoz an plas. Me si mwan, si keksoz i pran an plas, sa i mon pwennvi. OK. Met an plas bann protokol. Msye Volcere, ou? Racine, i arive e mon kondann okenn vyolans kont okenn travayer lasante. Totalman. Me, eski ou'n deza tande bann klinik prive, annan en kantite konmela, menm lopital prive, ou'n deza tande dimoun laba in fer vyolans kont bann travayer dan bann landrwa? Ou pa tande. Savedir, i bezwen annan en keksoz ki pe arive la. Fristrasyon osi, i kontribye bokou pour sa bann arive. Akoz ler ou'n vin dan en lanvironnman, ou malad, tou dimoun i anvi pas devan. Ou pran li, ou met li asize lo en sez pour 1 erdtan, 2 erdtan. Sirtou si in bwar en pe. E sa i kree fristrasyon sa. E ki nou bezwen fer? Nou bezwen, Minister Lasante, i bezwen annan en dimoun la ki ler bann pasyan in arive pe asize, en dimoun ki pe manage sa sitiasyon. Vini, konman ou sava, oubyen gete ou, pas avan, whatever. Me napa sa, e pran bann dimoun i kit la, asize pour en kantite erdtan dan deler, E sa i fertile ground pour sa bann zafer arive. Par egzanp, en dimoun pe asize, sa, i annan emergency arive. Wi. Petet ou pa okouran, ou dir, be la ki pe arive, napa okenn dimoun ki antre kot dokter, ki Be en dimoun i vini, vin dir zot, dir, donn lenformasyon, dir gete. Non, i annan en pti problenm la, la, epi i annan kategori pasyan, bann vye dimoun, bann zanfan, zot pa savan, be tousala ou bezwen en dimoun la ki pe manage. Be napa, i pran tou dimoun, i met la lo sa sez, e lezot espere. E plis dimoun i vini, ou pli espere. Prezan si en dimoun, par kont, i vini pa savan, problenm. Problenm. Lager i deklare. E i bezwen ganny manage sa sitiasyon. Dokter Gedeon avek Dokter Louange pa kapab blanm piblik. Zot bezwen blanm zot lekor ki sa pe arive, akoz zot pa pe manage sa sitiasyon byen, zot pa pran okenn step pour rezoud sa, zot mont lo televizyon, zot al dan Lasanble, zot al konplent. Wi, be prezan, enn nou problenm, ler ou donn randevou en dimoun pour vin war dokter, ou pa kapab donn 10 dimoun randevou pour 10 er zot. Sa non. Ou konnen, dokter i war en pasyan 10 er, nek dan 10 er en kar ki pou war en lot. Ou stagger ou randevou, ou ler randevou. Ou pa kapab dir mwan vin 10 er, mon pou asiz la ziska midi. Mon annan respe pour tou dimoun kot Minister Lasante, me ler mon'n koz ek bann diferan dimoun, i annan ki dir, par egzanp, dokter la, i annan en serten kota. Savedir bezwen pran li. Mon donn ou en legzanp. 10, 15. 10, 15. Ler in ariv 12, fini li. I kale prezan. Eski sa osi i ede kree en fristrasyon olye donn lanmen? Mon pa konnen si sa i egziste, me si i egziste, pou donn lanmen, pou kontribye. Pou tir en pe sa bann dimoun ki pe asize deor. Wi, be nou ti kapab annan short shift pour dokter. Dokter i vini 1 erdtan, 2 erdtan, apre i ale, i ranplase. Me le problenm, nou ti annan kantite dokter Kiben isi. Ki nou'n fer? I annan ankor, i annan. Wi, i annan, me nou ti koup li par lanmwatye. Wi. Me sa i en presyon lo sistenm. Ou konpran mwan? Asize, gete ki mannyer zot pou zer sa sitiasyon. Sa i kot zot sa, zot responsabilite zot. E li, i pa kapab zis vin dan domenn piblik, lo televizyon, atraver National Assembly, fer sa bann komanter ki zot fer. Parey la, konmela zot pe dir, i responsabilite en dimoun pour fer sir, pour dir i pa malad. Ou konpran mwan? Zot pe pran onus, zot pe met lo piblik. Suddenly, zot napa okenn responsabilite. Ler zot vini, konmsi ou lafot ou'n malad. Non, me si ou'n Ou lafot ou'n ganny lafyev. Wi. Lalkol, non, be lalkol, ou bezwen ganny en polisi ki mannyer pour deal ek dimoun ki annan lalkol. Sa i bezwen, zot bezwen vin ek solisyon zot. Wi. Akoz sa boug ki sou, i pou sou li. Zot, zot bezwen vin ek en solisyon mannyer pour deal ek sa problenm. Wi. Msye Georges, eski nou pa viv dan en leta negatif? Eski nou tro met negativite toultan lo Minister Lasante, ki fer ki i annan en ekspektasyon, en pwennvi negatif? Mwan, mon per lopital. Vre. Mon pa konnen, fodre kekfwa, ler mon ariv lo stretcher, pou bezwen anmenn mwan la, lopital. Otreman, mon evite, evite, evite. E Msye Alain, i annan tro bokou, konmsi negativite ki nou toultan pe... I annan dimoun i viv, i feed on negativity, prezan i toultan negatif. Pa tou dimoun, i annan dimoun i koumsa, i viv lo negativite. Konpran mwan? Parey dir ou al lopital. Dan lopital, vi ki i free, i gratwi, ou annan bokou plis dimoun, ou bezwen esper pli lontan, ou fristrasyon i vin pli bokou. Ler ou al dan lopital prive, vi ki i peye, pa tou dimoun, menm si i afford, ki anvi peye, oubyen ki le peye, i al dan lopital prive, ki annan mwens dimoun ou vwar. I annan dimoun, i egzers sa, parey ou dir, sa fristrasyon. Koriz mwan si mon mal, mon pa konnen, mon ti menm tande lo sa bato Sinwan ki ti la, ti annan dimoun ki ti'n al fer en pti pe sa bann kalite bagar parey. Si vre, si manti, be selman i annan dimoun ki personnalite i koumsa, i napa pasyans, i eksite. So, ou bezwen en pti konpasyon e vwar keksoz dan en lot lanpler pour kapab zis reazir dan en fason negatif. Be bato Sinwan in vini, bato Sinwan in ale. Nou, nou annan nou lopital la, e nou, nou bezwen manage sa fristrasyon. E Minister Lasante, li, i bezwen come up ek stratezi, ek polisi, mannyer i pou manage sa fristrasyon? Eski zot in fer letid pour war akoz i annan problenm? Non! Zis zot in al konplent. Zot bezwen fer letid, regarde akoz sa problenm i egziste, apre zot kapab pran bann mezir pour adres sa. Eski nou konnen ozordi osi ki sa lopital ki li pe dir pour nanryen, ki dimoun i pey taks, i ape pran pasyan epi anvoy kot dokter prive? Wi. Wi, kantite pe arive a. Me eski nou bezwen ariv dan en ekstrenm pour nou vin lopital avek gran kouto? Akoz nou pa satisfe. Gard, oli gard? Oli security guard la? Call guard. I bezwen en gard la ki si nou annan en problenm. Kot nou dir, OK, Dokter Louange i dir mwan mon le de gard la, permanently. Tou sa la bann solisyon. I annan sekirite kot tou lopital. Me kekfwa loto sekirite, dimoun pa tro respe zot isi. Wi. Me ler trwa de gard dan liniform, Wi, be deza napa gard. Selman, be nou rode nou mete. OK, Msye Georges. Rezon, leskiz sa, ou dir mwan napa. Parfwa, kondisyon ki en dimoun i ladan. Ek son douler, petet. Son douler i fer li fristre. Eski letan nou pe get en pe, ou war en espes dekadans kote moral, respe, Wi, be e ler petet nou fer kanpanny pour relev sa dekadans. Wi, parey ou dir mwan, i annan dimoun i al lopital ek gran kouto, oubyen ki si. Les lopital, be mon'n aprann enn de bann dimoun lapolis, enn ler dimoun i al Katiolo, i al dan en disko, i al dan en kazino, i al dan vandredi swar, sanmdi swar, dimoun i al. Fout kwa, ou annan en kannif, ou annan en zouti, ou annan en baton, ki ou pe enplike konmsi? Ou al dan en disko ek en kannif dan ou pos, ou al dan en landrwa avek, konmsi tou kou, konmsi ou annan en landrwa, ou annan en zouti. Why ki fodre ou annan sa keksoz ek ou pou annan en kannif konmsi? Konpran mwan? So, al delavan en pe. An grann mazorite nou pei i annan pozitivite. OK. Sa negativite i pa bokou, i tigit. Sa dekadans osi i tigit. Me ler problenm i vini la, nou pa adres li dan en fason konvenab. Ou konpran mwan? Si ou annan kat piti kot ou, enn i mal elve, ou pa deal ek li, posibilite tou le kat pou vin mal elve. E nou koumsa la dan Sesel. Ou konpran mwan? Sa boug ki fer en deal, i al lager lopital, li i konn en MNA, whoever the MNA is, whatever, taler phone call pou marse, gard in vini tyonbo li, anmenn li kot gard isi laba, taler en pti kou war li, i deor, de zour apre, i lopital, i pe al lager ankor. Sa ki nou bezwen curb sa. Ler dimoun i konnen pour dir i annan konsekans pour son aksyon, ou pou war ki mannyer keksoz pou aranz son lekor, byen normal. Msye Georges, ou mon donn ou le mot de la fin, nou bezwen annan en Mon krwar preski tou pei letan nou gete, i annan en tandans vyolans. Ozordi, si ou pe get dan lemonn, Kenya, sepa kote laba. Angleter, Bangladesh, wi, partou, wi, bon, pour diferan size. Partou. Me selman, en kanpanny, pour nou fer en kanpanny isi Sesel la, fodre nou konmans depi lekol. Lekol, dan lakour, pa en lotorite ki pou kapab vini, al lo radyo, al lo televizyon, dir dimoun fodre ou fer sa, ou fer sa, ou fer sa. Oubyen azir dan sa fason, ler ou dan en tel sitiasyon. Akoz sa la, i pas anler anler, i pa tous personn. Si dan ou lakour pe eksplik ou, pe dir ou fer koumsa, fer koumsa, depi kot lakour ou a konmans fer koumsa. Ou pa pou agresiv ek ou manman, ek ou papa. Ou ava al kot lekol, lekol teacher pe dir ou ki mannyer ou pou azir, ou pa pou agresiv ek teacher. Demen, ou pa pou agresiv dan landrwa travay, ou pa pou agresiv avek lopital. Sa vedir ou konportman kapab sanze. OK, ben vwala. Donk, tou en ledikasyon, tou en espes groupman pour esey konpran e fer arete en pe tou sa bann dekadans negatif dan nou pei. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm, me parey mon rapel zot, bann diferan keksoz ki'n ganny eksprimen tanto, e lopinyon nou bann partisipan. E avan fini, mon remersye nou trwa partisipan. Mersi Msye Ralph Volcere pour vini. Mersi pour envit mwan. Mersi Msye Robert Georges pour vini. Mersi. E mersi Msye Alain Racine pour partisipe. Vwala. E parey nou bann partisipan, si zot osi dan lakour, zot ti a kontan vin partisipe, i tre senp, en. Anvoy nou en pti email ki pe afise la aktyelman, e osi ou annan nimero telefonn kot zot kapab pran kontak avek nou, e nou ti ava kontan, parey Msye Alain Racine, resevwar zot, oubyen Msye Georges, oubyen Msye Volcere, resevwar zot pour partisip dan nou progranm. Vwala, ser telespektater, mwan mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.